Uy, pakwan. May pakwan. Uy, Ayan, pakwan. pakwan ka naman. Uy, ano yan? Pakwan ka sa Uy, pakwan ka naman. Pakwan ka naman. Pakwan ka sa akin. Pakwan. Oo! Go, Lex. Lexi, come on na. Sakto meron kang gano'n. Oo nga. May padding ka, Lexi. Parang talaga dito yan, no? Go, Lex. Ano bang gagawin? Ah, gano'n. Bakit? Sakto, Sige. lagay mo saan? Yan na. Medyo buka na. Buka na. Let's go, Boss G. Boss G. Ayan na. Ito, watermelon. Ayan na. Bakit ang mga ganyan games? Kaya mo yan, Lexi. Solid ka. Papaya. Yeah. Yeah. Medyo bubuka na, Tiglay. Ang sakit, ah. Yung kasalanan mo. Ayan na. Laban. Laban kung laban si Boss G. 1, 2, 3, go. Play. Shoot! Yung sigaw mo parang... Style dyan, make it last as long as possible. Nakita na yan. Nag-try mo na yan. Sige, Buboy, ihip pa kasi ano eh. Oh, Lord! Lord! Basta. Na sorjon talaga yung dating eh. Steady hands. Nakita ko bumukha. Oo, sabi ko, sugar eh. Success!